Nyob zoo na, hnub no coj nej nrog kuv mus saib qhov tsua. Nws kuj muaj ib co pob tsuas no, nws muaj cov qhov tsua chaw ua si zoo nkauj kawg li thiab na. Xws li qhov no yog tus dej uas peb yuav hla tuaj mus na, yog tus dej no loj heev li na, lub caij ntuj nag ces hla tsis dhau. Ho qhov ntsuab xiab pem no no ces lawv kuj Nplog kuj sau qhov ntawd hais tias nws yog pas zaj no, yog pas me nyuam zaj no na. Ces nws kuj ua lub pas ntsuab xiab loj heev li na, tsis muaj neeg kav pais na yom. Ho tus dej no no ces dej xam maj tshoob koj lub tsheb na, dej ceev ceev heev li os. Thaum dej koj cab tsheb no ces dej yeej tsawj yus lub tsheb ua rau yus lub tsheb yuav vau yuav vau li na. Ces yeej cab xwb na yom, ob leeg ces cab xwb. Nws kuj yog hav zoov nuj txeeg zoo li no xwb na. Hav zoov li no xwb no ces tib neeg kuj nyiam tuaj mus ua si thiab tuaj mus laij plob hav zoov tua nas tua noog coob kawg li thiab. Qhov no no ces kuj yog uas ntawm ntug dej na yom, tus dej no yav pem hauv na, pem no pem toj zog na ces nws me zog li no lawm. Tsis qav yom. Pas dej tob kawg. Ho nyob rau ntawm no ces peb tab tom tuaj txog ntua ntawm qab pob tsuas los yog tias cov qhov uas yuav nkag lawm hauv qhov pob tsuas na. Cov qhov no nws zoo li no na yom, ces peb yuav nkag cov no mus. Lub qhov loj loj vam vos tom no ces yog lub qhov dej saus na, lub caij ntuj nag ces dej yeej los saus tag rau hauv no li. Ho tom no, cov no no ces nws yog ib co qhov peb yuav nkag mus na yom, qhov no ces yog peb nkag kiag pais hauv qhov pob tsuas lawm na. Ces peb yuav mus tsis tau rau qhov tsaus ntuj vim tias peb tsis nqa teeb ces peb mus thaij tej qhov uas pom kev peb mus tau no rau nej saib. Ces leej twg ho pom lawm no los zam txim na, tsis tau pom no los caum caum peb los nrog peb saib ua ke yeej tau ib yam nkaus na yom. No yog lub qhov tsua tsis tau pom dua na, tab sis mas lawv cov nkag lawm no ces qhov pob tsuas loj zoo nkauj muaj chaw thooj thiaj ua si. Leej twg xav ua si los kuj los na yom, los nrog peb ua si, teb chaws no kuj muaj qhov pob tsuas zoo nkauj kawg nkaus na. Hauv tej chaw mus hauv no nws yeej muaj qhov mus tab sis mas peb tsis nqa teeb, tau teeb tsom tsaus ntuj na yom. Koj mob koj tau luag? Tsis tau luag, tsaus ntuj. Muaj teeb mas nej mus. Ib koj yeej peb mus txog tom puag tom ntej tod xwb kuv ntshai. Tsaus ntuj yom. Qhov no mus qhov twg na? Tsis tawm ntawm qhov peb los ntawd mas. Tsis mus lub ko. Nkag tawm ntawm lub qhov peb los sab tod los hauv nce saum ko mas. Peb mus no puag tod a. Mus qhov no hauv tawm qhov na. Peb mus ntawd puag tod ces yus mus, lub ntub dej txias txias dej ces kuv cia los ne. Tej qhov pob tsuas no muaj tus tuaj ua tsi taws fais rau yom, cab fais rau hauv no taws fais pom kev mas zoo nkauj heev. Koj saib cov qhov pob tsuas saum no ces zoo li no. Ces pob zeb dai cuag nkaus yuav poob los mus cuag nkaus li. Pob zeb hlauv cuag nkaus li no. Puag thaum xyoo 98. Xws li cov no kuj yog ib co pob zeb hlauv na yom, pob zeb hlauv tau nws zoo nkauj kawg thiab. Nws hlauv tau tej tus zoo li tsiaj los yog tias tej lub kuj zoo li paj na, ces kuj zoo nkauj kawg li thiab. Tsaus ntuj kawg na, qhov no kuj tsaus ntuj tab sis mas nws kuj muaj lub qhov to rau tod pom kev thiab na yom, ces peb kuj yuav pais rau sab tod thiab. Nws kuj zoo li no, ces yog tias leej twg ho nyob no ces pais ua ua ke, pais saib ua ke na, nws kuj zoo nkauj thiab kuj dav kawg li thiab. Yog muaj teeb tsaus mas peb yuav mus deb deb heev tab sis mas peb tsis nqa teeb na yom. Peb tsis nqa teeb ces peb yuav pais zoo li no xwb. Pob zeb hlauv tau, cov pob zeb no nws nrog dej saud los los xyov tej nws ua nws li cas na, ces nws kuj hlauv tau zoo nkauj li no na. Ces coj nej nrog kuv saib saib ua ke, yog leej twg ho xav saib no los kuj mus saib tau na yom. Kuj zoo nkauj kawg li thiab, kuj dav kawg li thiab os. Nyob zoo nej, coj nej saib li no xwb lwm zaus saib.